Йагӏвсыз амчыбыжь хӏреспублика апны Россия шӏыпӏаква зымгӏва рпны апшта абашта айсра ду алгищтара йцӏуа сквш 79 дыртлапӏатӏ. Май 15 адунейла тгӏачва йрымшта йщаквгылапӏ. Псыжвкыт йауу Кӏьашваура ртгӏачва цӏаста хабзата йынкъвыргауа хъадата йырпхьадзауа хӏсюжет апны. Абаза спортсмен Гӏвыкӏьа Рамед йгӏатгараква йгӏарылахӏатӏ, самбола Европа дачемпионхатӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа телебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Май 10 айгӏайра мш хӏкъраль шабгу ахъазла хвы зму гвыргъьахъв дупӏ. Къарча-Черкес Республика апынгьи Россия шӏыпӏаква зымгӏва йрапшта йагӏвсыз амчыбыжь агӏан абашта айсра ду алгищтара йцӏуа асквш 79 йадахӏвата йапшым агвыргъьахъв айззараква, анйараква адыргалтӏ. Черкесска площадь квта апны йшхабзу апшта айгӏайра парад акӏвшатӏ. Къарча-Черкес абзазагӏвчва йрыуата 40 йцынзыкьгӏв йрайхӏата йагӏвсыз асквшышв аквта агӏан абджьар рымата рпсадгьыл йазгылтӏ. Хӏкъраль йгьи Европа ахъвшаракӏ афашизм аквайчӏвара йачвырхчатӏ. Тгӏачвакӏгьи гьаъам айсра алдзгӏара гӏаздымсылыз. Ткъвым йапхьадза айсра йалаз рфырква рымапӏ. Черкесска площадь квта йакӏвшаз апарад йгӏадгылтӏ абашта айсра ду йалакваз афырквагьи, уахьчӏва амшлагьи хъацӏара гӏадырбауата хӏкъраль гӏальаматраква рхчара йазгылу ачкӏвынчваквагьи. Празднику правильно определили. Это радость со слезами на глазах. Ари агвыргъьахъв тамамдзата уыла ацква гӏазщтиуа агвыргъьара хӏва йазырхӏвитӏ. Хӏалъапӏ ауи уазхъвыцырныс, ауаса айгӏайра алахӏвара хӏхъа ъардууитӏ, хӏхъа аладупӏ хӏкъраль, хӏхъа рыладупӏ хӏсолдатква. За доблесть наших бывших, но и нынешних советских людей. Мы сейчас приходим на этот праздник с радостью. Ари атшын хӏгвыргъьауа хӏгӏайитӏ, хӏгвыргъьитӏ хӏпсадгьыл ъагӏащаквхаз афашизм йшайгӏайыз. Ауаса хӏгвы йалдзгӏитӏ йгӏахънымхӏвыхыз, зышта цри йгӏайхта уадыргӏвана здуней зхӏваджьыз зымгӏва хӏанрызхъвыцуа. Зынгьи хӏхъаштылра гьатахъым миллион пхьадзарала хӏуагӏа рхъа шщтӏарцӏаз, рынцӏра йшамайгьдзаз хӏара хӏхӏатырла, хӏкъраль, хӏреспублика бзазарныс, йкъагӏарныс ахъазла. Советских граждан пожертвовали собой ради того, чтобы мы с вами сейчас стояли здесь, ради того, чтобы жила и процветала наша страна, наша республика. Ари атшын апарад йгӏадгылыз зымгӏвагьи йрылубгӏун йхӏырлъапӏауа амш йамгӏану, хвыта йаму шрылархӏвауа. Хӏреспублика ахъада Темрезов Рашид абзазагӏвчва тшырзынайырхауата йгӏалайкӏгӏатӏ ари айгӏайра хӏкъраль агӏащаквхара, акъральыгӏвчва рмамыр бзазара хӏатырла магӏын ду шамаз. 79 лет назад, в День Победы, народы Советского Союза вписали золотыми буквами свои имена в великую летопись нашего государства. Советские солдаты совершили невозможное. Вытерпев натиск противника, развернув ход событий войны в противоположную сторону, освободив половину Европы, наши фронтовики разгромили фашистскую Германию и одержали безоговорочную победу. Каждый из нас должен знать и помнить, насколько героическими и доблестными были заслуги наших ветеранов, участников войны, тружеников тыла. Ари атшын ахӏвахӏвра ажваква щардата йбыжьгатӏ. Ауат зымгӏвагьи магӏын хъадата йыруацӏаз ари акӏвпӏ: айгӏайра хӏзыгӏатызгаз афырква хӏхъмаштылра анцӏралагьи йшалазлуш йгьи амамыр хӏхчарныс ахӏатырла йхӏылшауа зымгӏва шхӏырхъйуш. Йащтагӏайуата агвыргъьахъв парад гӏалагатӏ. Ауи йалан йапшым айсра къвырльыкъвхартаква рынхагӏвчва, ажвлара патриот адкӏылараква арыпхьартаква, датшагьи. Апарад йалакваз рныбыжьлар анатӏала йгьапшымызтӏ, ауаса йырчпауа ауыс йаднакӏылтӏ. Абаракъква рхъа рыладута аплощадьла йыргун. Йара ауаса рхъа ладухун хӏкъраль атурых, йазхъарцӏун илашару ачӏвымш. Тимур Альбина, Мыхц Артур, Бастанов Али, Малхӏваз Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Айгӏайра апарад анакӏвша амщтахьла Черкесск асасчви абзазагӏвчви афырква раллеяла йдырхалтӏ. Ауат мурадта йрыман Совет Союз ауагӏа афашизм аквайчӏвара йабакӏуата хъацӏарата йынкъвыргаз шырхъмаштылыз гӏадырбарныс. Афырква раллея апны йаныргӏалу ахъмаштылга син, йымчвуа амца, абашта айсра ду агӏан хӏмамыр хӏзыгӏазхчаз асолдатква рфырра йаквшахӏатхауата йхӏымапӏ. Ансисквшагьи май 10 араъа йгӏайитӏ абзазагӏвчва. Ауат дасузлагьи йыртахъыпӏ афашизм йапшӏагылыз хӏуагӏа рхъмаштылра дырлъапӏарныс, асин ащапӏы ахӏвра пшдзаква щтӏарцӏарныс. Йгӏайитӏ тгӏачвала, йапшым анхарта тыпква рынхагӏвчва гвыпква. Дугьи хвыцгьи дасу йфырт гӏаргвалашвахитӏ. Уахьчӏва йхӏырлъапӏауа айгӏайра амш йлъапӏадзу, змагӏны ду акъральгӏва гвыргъьахъвква йрауапӏ. Амш шаъугьи атадмыршвуата уахьчӏва араъа апны ныбыжьлагьи бызшвалагьи йапшымкӏва йгӏайыз ауагӏа шщардадзугьи йгӏанахӏвитӏ ауи магӏныта йаму. Са сабаду айсра дгьгӏацампахтӏ. Сталинград апны щта дъадыцӏтӏ, ага йзыпшгӏазтынгьи уыжвгӏандзарагьи дъану гьхӏыздырам. Ауи йапшта заъарагӏвы аладзда, айсра апны заъарагӏвы рхъа щтӏарцӏада. Ауат зымгӏва рхъмаштылра хӏазцӏабыргта ансимшы, ансисквша араса йхӏырлъапӏуаштӏ ари. Йтлапӏадзу, змагӏны цӏолу, йалкӏгӏата ужвы ари айсра операция анцауа агӏан хӏычкӏвынчва рыхъазла йшвапху хӏабадучва рфырра агвыргъьахъв. Швабыж йгвлахӏарапӏ ари агвыргъьахъв йгӏадзынгылуа чкӏвынргӏагьи джьгарта йъагӏалалуа, йауа ухӏварыквын, ауат ракӏвпӏ уачӏвы ахъмаштылра знапӏыла злуш. Уахьчӏва айгӏайра амш ахъаз хӏара уахьчӏва зымгӏва араъа хӏгӏайззатӏ. Уахьчӏва амшла зымгӏвадзугьи снарайхӏвахӏвырныс стахъыпӏ. Йапхъахауата снарайхӏвахӏвырныс стахъыпӏ аветеранква. Ауат йгьщардам йхӏзыгӏанхахыз. Аллахӏ йбзирала, Аллахӏ йхӏвузтын, рынцӏра уырата ужвыгьи адуней щарда йыквызтӏ. Хӏымамыр бзита, амара гӏапхауата, асабиква йгвыргъьауа Аллахӏ щарда-щарда ужвыгьи хӏырбзаза. Солдат йпхьадза йыхьыз бзазлуштӏ, йфырра швапхазлуштӏ хӏхъмаштылра дъадзалу. Ауи акӏвта дасугьи хӏпахь бурч дута йгылапӏ хӏмамыр ахчагӏвчва йанакӏвызлакӏгьи хӏгвы йтазларныс. Темыр Альбина, Ламхъва Альбина, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Май 10 айгӏайра ду амш йазынархата йакӏвшаз агвыргъьахъвква дрылан Черкесскла йынхауа аветеранква рсовет аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Апса Роберт. Ауи сынчӏва хӏкъраль агвыргъьахъв хъада шдырлъапӏаз шибауа, ари агвыргъьахъв магӏныта йазибауа йгвгӏанаграквала дшхӏыцагӏвишатӏ. Сквшагӏадзапхьадзагьи йгӏахӏчпитӏ ауи амш, сидрума, пӏатӏу аквхӏцӏитӏ, хва азыгӏбитӏ. Хӏабадучва йгӏаргыз амамыр атшын акӏвпӏ ауи, анемцква капитулировать анырчпа асхъан амш. Ауи дзачӏвыз тгӏачвазлакӏгьи апны йаламдзыз дгьаъам, йгӏахъынхӏвыхызгьи даъапӏ. Йгӏахъынхӏвыхызгьи абар ужвы ауатгьи хӏрайхӏвахӏвтӏ, хӏрызнашылтӏ, араъа город Черкесск йбзазаквауа айсра йгӏахъынхӏвыхыз аветеранква. Йгӏаргвалашвахитӏ щарда, хӏрыдзхъачӏвата йанахӏачважвауа асхъан хӏрызнашылра йгвыргъьитӏ, хвы шырзыгӏбауа рбитӏ, пӏатӏу шрыквхӏцӏауа рбитӏ. Йхӏызгвыргъьитӏ хӏаннашылра асхъан, йхӏызпшитӏ, сидрума. Ауи амкӏвагьи датша мшкӏгьи швгӏашыл рхӏвитӏ. Ауаса йзачважвуш, ну, агвалашвахраква ззырхӏвахуш хӏа хӏамкӏва ауи апш аджвы, ну, йнархата ауаса йхӏыквырцӏитӏ ауи апш пӏатӏу йгӏахӏархӏвхныс. Йауа ухӏварыквын, хӏа уахъгьи тшынгьи закӏ гӏаншарыгьи хӏа хӏаба йрыцӏагылун. Хӏпны йгӏаситӏ, сидрума, аджв больница чтӏацӏара ахъазтын аджвгьи днасынгьи зымгӏвадзугьи хӏарала йакӏвхӏыршитӏ, сидрума, абар председатель совета дана больницаква рпынгьи ауатгьи хӏырзаситӏ, ауатгьи хӏымапӏта, ауатгьи ячейкаква хӏа йхӏчӏвыпӏ, председатель совета ветеранов больницаквагьи. Сидрума, датша йшпасхӏвуш, ауат йгӏаргыз амамыр акӏвпӏ хӏа ужвы щтарагьи хӏызлабзазауа. Ауат йхӏахӏбачвапӏ, сидрума, хвы рыквымцӏушта йгьаъам. Учӏвата араса уанрачважвауа пшката йгӏауачважвитӏ, сидрума. Ари араса йаъан, арахь араса йаъан хӏвата ауи акнигаква хӏызпхьаквауа гьракӏвым. Дара йангӏаргвалашваху асхъан щарда джьащахъва щарда алапӏ ауаса дната. Датша йшпасхӏвуш, араса ауи Бессмертный полк хӏвата йгӏабжьысуа дзачӏвызлакӏгьи йабаду, сидрума, йкӏартӏ йымата дангӏабжьысуа асхъан ацӏых бзи гьаъам, йшгӏасгвынгӏвуала. Йауа ухӏварыквын, ауи гӏагвалашвахрапӏ. Зхъа щтӏазцӏаз йтагӏчва ауи йкӏартӏ рымата йангӏабжьысуа ацӏых пшдза гьаъам. Абашта айсра ду алдзгӏара гӏазыдымсылыз тгӏачвакӏгьи гьаъам. Апса Роберт йунагӏвагьи ауи ахьшвашвара гӏархьыстӏ. Ауи акӏвпӏ Роберт ари агвыргъьахъв швабыж хвы заквицӏауа, йгвы йзалсуа. Сабаду йхъа щтӏайцӏатӏ, саба йаба. Арылагьи Апса Абдрахӏман Йахӏйа йпа. Арылагьи сан лабагьи ауи йащагьи йпшцӏан айсра. Сан лаба дхвыта дгӏауырщтхтӏ. Ауи йаща ахӏба офицерта дгӏацапахтӏ, старший лейтенант. Вот. Ауи амщтахьгьи араъа кирпичный завод апны директорта дынхатӏ хӏан лаба йаща Малхӏваз Сахӏатби хӏва, вот, араъа ахъахьы апны. Сан лаба уацӏыхъван уасахчата дынхун Псижа колхоз апны, колхоз Кубань апны. Щарда медальгьи гӏайыквнадыргатӏ, сидрума, хвы йымата, пӏатӏу йыквта ауаса дынхатӏ. Саба йаба айсра данпшцӏалуаз Къарапагва апны председательта дынхун, Апса Абдрахӏман, вот, ауи партизанский отряд «За Родину» дрылан. Щарда дгьамисытӏ, даладзтӏ, но ауи медаль «Партизан Великой Отечественной войны»гьи гӏайыквнадыргатӏ, ауи 10 мшкӏ дгӏайсыз адны апынгьи. 42-й год дцан, дрылалан йара 42-й, 10 август, 18 август даладзтӏ. Ауат хӏхъа рыладухитӏ дзачӏвызлакӏгьи. Уаучӏвква ауаса аджвы хъацӏара ангӏайырбара, закӏ ангӏайыквнадыргара асхъан гӏванла ухъа духитӏ. Апса Роберт Германия къвырльыкъв йхатӏ. 19 сквша руацӏала МВД конвой къалагӏвыр къвырльыкъвхарта дынхатӏ. Дчкӏвынта дконвоирта далагатӏ, аконвой подразделение даунашвачпагӏвхатӏ. Май 13 Роберт сквш щарда йкъару зитыз МВД ахъвшара нхагӏвчва йрымшпӏ. Сызлаз, къвырльыкъв гӏасхуз МВД рпны йрымшпӏ. Ауаъагьи щардагӏвы айсра йпшцӏалтӏ ауи йалата конвойная служба. Щардагӏвгьи гӏацапахтӏ, сгӏадзынхуз йыздыруан, но аджвгьи дгьаъахым ужвы, ауатгьи дуней рхӏваджьгвыщан. Зымгӏвадзугьи срайхӏвахӏвитӏ, ауи йынхазгьи йынхауагьи, абар арылагьи айсра цитӏ, ауи хӏабадучва ззайсуаз, хӏкъраль йтырцахта йзайгӏайыз, йгӏанхакваз, сидрума, тшыкъазчӏвахта зджьара йгӏанхакваз, ауат йгӏадрихкваз ракӏвпӏ ужвы хӏа йгӏахӏрикваз ззайсуа. Йсхӏвуш акӏвпӏ, йгӏахъынхӏвыхратӏ хӏычкӏвынчва, зымгӏвадзугьи абга йызгӏвадата, йбзата йаъу, йаладзызгьи рпсата бзихатӏ. Хъацӏара гӏадырбауата аджвгьи йыхьыз гымхара йгӏайыквчважвауата аджвгьи дгьаламдзтӏ ауи апны. Зымгӏвадзугьи абар хӏуагӏахъа йшхвыцугьи хъацӏара ду гӏадырбитӏ йгӏакӏвызлакӏгьи йгӏанызлакӏгьи. Ауи ахъаз хӏхъала духитӏ зымгӏвадзугьи. Йхӏымаз зымгӏвадзугьи абазаква абзира, хӏа гвлачвата йхӏрыцбзазауа ауагӏахъаквагьи зымгӏвадзугьи. Йара ауаса срайхӏвахӏвитӏ, ауатгьи йпшцӏан айсра, йаладзыз даладзтӏ, йгӏахъынхӏвыхыз дгӏахъынхӏвыхтӏ. Абар ари амш йгьхӏхъазым араъа аплощадь апны ауи акӏартква змата загӏыльчва, сидрума, рхъала духауата йгӏабжьысуа. Ауат ауаса йхӏымчпарыквын, ауат рыхьыз хӏымхӏварыквын, ауат йшаъахым ауаса йхъацӏа, ауат рыхьыз хӏхӏвапхьадзагьи, щардала хӏгвы йтазтынгьи, ауат йбзазшва йацагӏбитӏ. Абар апынгьи 140 человек ыцӏапӏ ари хӏгӏагылугьи, абар братская могила рхӏвитӏ. Ауи апшта, сидрума, ауи амш 9 май сквш щардала ужвыгьи ауаса йнахӏырдас, хӏа хӏамызтынгьи хӏа йгӏахӏрихыз йнадырдас, вот, ауи ахв дупӏ чвгьата. Ауи хӏабадучва йырхътыцӏыз, хӏандучва йырхътыцӏыз, сидрума, хӏабачва, заджвы даладзыз, заба даладзыз, йыбата йгӏадзынгылуаз, хӏаба йхӏвахуан: йахъасцӏуш сымамкӏва саба айсра даладзын, агъныла йсчвхӏахьата ауаса сгӏадзынгылтӏ, йхӏвун йанакӏвызлакӏгьи. Хӏа ауаса хӏгьгӏадзнымгылтӏ, ауат хӏщтӏырхтӏ, хӏдрыпшдзатӏ, хӏабачва, хӏанчва. Ужвыгьи атасхӏвахпӏта, сидрума, щардала йнахӏырырдас ауи амш. Ауи амш ацкӏыс хьапӏа гьаъам. Йхӏырпудуа шта йгьаъам. Ауи зырпудуа анахьанта къральква, ауат хвы гьрымам са йшгӏазызбауа. Хӏа йгӏахӏрихыз шырзыгӏга, ауи йшрахӏхӏва, ауи амш йамагӏну ауи апӏ йшырдыруаш. Са сшгвыгъауала, ауатгьи гӏаргвынгӏвыпӏ, ауатгьи йдыртлапӏапӏ ауи амш. Абара йгӏайта ауат хӏа хӏшгӏабжьысуа апш, йшгӏабауа апшта, ауат йгӏадрихуагьи щардала ауаса йгӏабжьысхтӏ. Зымгӏвадзугьи йхӏымазтӏ абзира, азгӏвадара, анасып. Хӏыжвгӏванд йанакӏвызлакӏгьи ймамырызтӏ, йчӏыхвызтӏ. Тимур Альбина, Миха Кариклян, Къарча-Черкес ахабарква. Асквш 1994-хауа йгӏашӏарышвта ООН рщаквыргылрала май 15 адунейла атгӏачва йрымшпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏкъраль апны Россия президент Путин Владимир йунашвала хӏызту 2024-хауа асквш атгӏачва рыхьыз ахъыпӏ. Йгвынгӏвырапӏ аунагӏва ари аъара гватра азалырхуа атгӏачва ракӏвпӏ адуней злащаквгылу. Хӏсюжет апны шврабахӏырдыруаштӏ Псыжв кыт йауу Кӏьашваургӏа ртгӏачва. Атгӏачва ракӏвпӏ хӏыжвлара щъата йацӏагылу, абзазара йащата багъьу. Асаби хъыччабыжьла йырчву аунагӏва йанакӏвызлакӏгьи анасып апщылапӏ. Псыжв кыт йауу Кӏьашваургӏа Радики Лили ртгӏачва пщгӏвы сабичва гӏадзындыргылитӏ. Ауат пакӏи хгӏвы пхӏчви рымапӏ. Щта йатахъум аджвырагӏв йгӏайгвынуыргӏвырныс Радик йгӏадзынгылуа йпахвыц данипшра, йымгӏва назырдзуш, йуыс апхъала наскӏьара зтуаш дшгӏайыцӏагылуа шйылайхӏвауа. Ауи акӏвпӏ йхӏыму, чкӏвынта хӏйайгвыгъитӏ, дгӏахӏрыпхьитӏ, футбол дцитӏ, дабакӏитӏ, йдырума. Йхӏзычпа хӏчпитӏ асабиква рыхъала хӏбзазитӏ. Асабиква щардата йануыму бзипӏ, йалахӏитӏ, аунагӏва йалахӏитӏ, хайыррапӏ. А молодёжь, саби щарда рауата йалахӏырбаз зымгӏвагьи. Саби щарда зынгьи гвымхым, бзипӏ, абзира ахъала. Абаза унагӏва апны йанакӏвызлакӏгьи йазалху ацӏасква нкъвыргитӏ. Кӏьашваургӏа ртгӏачва апны хӏхабзаква дырхчагӏвыта дырхъарпапӏ анду Гӏитхан. Ауи лпхара жьура гвахъвата йырзалуа ахвыцхвыцква гӏацӏаситӏ. Йанакӏвызлакӏгьи ауи лажва йазпшитӏ, йылшӏацӏгӏитӏ, йылзсакъхитӏ. Са арт асабиква сырнанапӏ. Хъапщыла дгьсымахым, дсымахмызтӏ хӏва асабиква зымгӏва цӏас ахӏба йцӏба дырдыруата йызбжьитӏ. Йрасхӏвитӏ, йыздыруа тшыта йалазбжьитӏ. Йшымгвымхахуш, йшапхьуш, рзаданаква шырчпуш, йшгӏамдуш, ауат зымгӏва рыларкӏныс стахъыпӏ. Абаза унагӏва апны цӏаста йхӏчпауа ауи акӏвапӏ. Ахӏба йцӏба ахӏба дидыруата, намыс рыквта. Йгӏазлыцӏыз, йгӏазлалыз тшрыцырчпауата, йырхӏвауа йаздзыргӏвуата. Йалахӏ, сиздыргвщума, адуней тӏакӏв ауаса хайырта йалахӏ йчпа. Кӏьашваургӏа Радики Лили ртгӏачва йацӏагылата, азаджв-азаджв йцхърагӏауа йгӏабзазитӏ. Рыпщыгӏв сабичвагьи йшазаргванхуш, абзазара баргвыраква йацыта йшырхъысуаш йазырбжьитӏ. Рхӏальквагьи гьапшым, тшрыквхӏыршвитӏ. Ахвыц лакӏвпӏта ужвы йхӏыму, ауи рыцӏа хӏвнимание шабгу ари лакӏвпӏ ужвы йызквхӏкӏуа. Абар ахӏба апхӏвыспачкӏвын йхвбахауа класс дцитӏ, ауи чвгьата дгӏасыцӏагылитӏ, дгӏасцхърагӏитӏ. Асабиква кружокква йгӏагитӏта, футбол йанцауа асхъан художественная гимнастика дцитӏ айцӏба. Ауи хӏанлыццауа асхъан ахӏбачкӏвын ари дылхьпшитӏ гӏальаматта. Зымгӏвадзугьи рхӏальквагьи гьапшым щта, ну, йшхӏкьакӏьу апшта хӏрыцӏагылитӏ, хӏырцхърагӏитӏ, йшбзихуш, ахӏбара-айцӏбара шырдыруаш апшта йгӏабжьитӏ, абазала хӏрачважвитӏ, йгӏаргвынгӏвитӏ, век технологияпӏта йайгӏайитӏ аурышв. Асадикква рпны йырбжьитӏ, йгӏарачважвитӏ, стихква дырдыритӏ. Ужвы ари хвыц лакӏвпӏта хӏасадик йцауа, ауи абазала йырбжьитӏ асадик. Йапхьауата, стихква рхӏвауата, уарад рхӏвауата, сиздырума. Рпхӏахӏба Сабина йхвбахауа класс дцитӏ, ауаса ауи уахьчӏвала дцхърагӏагӏв бзихарныс дахадзахьатӏ. Амацӏаурагьи тшазылбжьитӏ, лайцӏбачвагьи дырхьпшитӏ, бзитагьи дапхьитӏ. Лан йгӏалнапӏыцӏшвтуа ауыс лзынардзахуата дпхӏвыспахатӏ. Сара салатква счпитӏ, Кӏвтӏагъьгьи срыдзитӏ, мама сылцхърагӏитӏ. Предметква математика бзи збитӏ и русский языкгьи бзи збитӏ. Абазалагьи пятьквагьи йазгитӏ, пересказгьи счпитӏ абазала. Самиа хвыц-асабигӏзарта апны йддырдыруа ауысачкӏвынква лцриква дырзгӏапхьалитӏ. Зара лахӏвара пшдза гӏарыланацӏауа ани аби асабиква ргӏатгаракви рдахӏвракви. Ауи здыруаш дара заджвыкӏ ракӏвпӏ. Сара уахьчӏва сгӏахъвыцкӏуа сцатӏ, дада йащырбумца, бзита йынкъвызгумца, асгӏваца ацауеит сбатӏ. Кьашвауаргӏа сабипхьадза дыззыбжу агватра йзарцӏитӏ. Асабиква рдунейпшыща тыбгӏата, рылшараква дута йшгӏадзынгылуаш ацӏыхъва йтагылапӏ. Ауи акӏвпӏта ахвыцква дасу бзи йбауа ауыс: суратгӏвра, гимнастика, футбол асра дшазырбжьуш лшара рыртитӏ. Рауль хвыц атоп йрыхъвмаруа апахь данпшцӏу, йанду Гӏидхан ауи йчпауа лырхъвыхуа, Алахӏ дйыхӏвитӏ йымгӏва лашарахарныс, зыхьыз бергьльу дспортсменхарныс. Йазхъахӏцӏитӏ Кьашвауаргӏа ртгӏачва йрызсакъхауата, абзира йазырбжьауа йгӏадзындыргылуа асабиква хӏыжвларащ абагъьата йырзалуаш йшкъральыгӏвхуш. Аспорт хабарква. Самбо спорт квпшырала Европа уацӏала Сербия йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны Псыжв кыт йауу абаза спортсмен Гӏвыкӏьа Рамет дапхъагылагӏвхатӏ. Ауи кьылхын 59 зхӏалъару агвып дрылан. Аспортсмен йгӏатгараквала дгӏазлыцӏыз абаза уагӏахъа рыхьыз йыргитӏ. Ауи акӏвпӏта ауи йдахӏвраква ргвыргъьара зымгӏвагьи йыцагӏвыршитӏ. Абаза уагӏахъа, хӏкытлагӏв шабгу гвыргъьарата йтахӏйырцӏаз мшыкӏ йгӏатгара самбо абакӏрала анкъвакъвра Сербия йакӏвшуз апны Европа апны дапхъахатӏ. Швабыжта хӏайгвыргъьатӏ, швабыжта хӏгвы гӏащтӏихтӏ, ауи абаза уагӏахъаква рыхъазла йгьахъазым, хӏкытгӏваца йгьахъазым ауи гӏатгара ззыгӏадигаз. Хӏреспубликагьи чвгьата гӏатгара дупӏ ауи ахъазла. Йахьчӏвала швапхата дхӏымапӏ ари ачкӏвын, йалахӏ, йчпауа шабгу абарса гвыргъьара рызгӏайгуа, хӏреспубликазтынгьи хӏабаза уагӏахъазтынгьи щардала йгӏатгараква абарса йпшдзата, гвыргъьара щарда хӏызгӏайгуата, йалахӏ, адуней дыквылзгӏа. Йара йакӏвпӏта ачкӏвын йагӏвсыз асквшгьи адуней апны самбола дапхъахатӏ до 71 килограмма. Ари Европагьи ари акӏвдзапӏ. Йгӏатгараквагьи ашӏасуам, йгӏатгараква бзипӏ, йгӏатгараква пшдзапӏ. Йара ауаса агӏвычӏвгӏвыс йахьчӏвала йкъару, йпсы даквшахӏатымзарквын, арт йчпаквауа шабгу йгьзаквнымыргӏвуашызтӏ. Йахьчӏвала йанкъвакъвраквагьи хъагьи дъанызлакӏгьи йчпалакӏлагьи ауи зымгӏва шахъыцӏыз аспорт, самбо дъану бзи йбитӏ акӏвпӏ, бзирала дадгылитӏ, гвыргъьарала дадгылитӏ, Алахӏ йдукӏгьи гӏайитхитӏ, йара абари йчпауа шабгу гвыргъьарата йгӏайитхитӏ, дгӏайпшӏалхитӏ. Ауи акӏвпӏта швапхата дхӏымапӏ ауи ачкӏвын. Йалахӏ, абаза уагӏахъа йхӏыму шабгу, йара абари ачкӏвын йапш швапхата дшхӏымапш зымгӏвагьи йчпалакӏлагьи, йырхалакӏлагьи, рхъа ахъазлагьи акӏвым. Дазхъвыцуазтын абаза уагӏахъа рыхъазла йчпара атахъыпӏ йхӏвузтын, йара йахьчӏва Рамед йхӏзичпаз агвыргъьара, йахьчӏва йхӏырбо агвыргъьара зымгӏвагьи ауаса йхӏылшуштӏ. Ауи акӏвпӏта зымгӏвадзугьи Алахӏ йгӏардайрыхӏвтӏ, абаза уагӏахъати хӏабаза уагӏахъа тӏакӏв шабгу Рамед йапшта хӏдыргвыргъьауа, хӏдрыпшдзауа, адунейгьи Европа апынгьи хӏыхьыз щардала йдгылта йхӏмырзла щардала. Азал йгӏвну шабгу ачкӏвынчваква, апахь йтшкӏаругьи, ну, амолодойква, гӏадзынгылква, ахвыцква, асабиква, аджвы йпшитӏ. Аджвы йпшитӏ, йчпауа йапшыпхьадзагьи ауи йайгвыргъьумцара закӏ ршатӏитӏ. Зымгӏвагьи Рамед йагӏвсыз асквш йгӏатигаз чемпионат мирагьи, ари асквш йгӏатигаз чемпионат Европагьи зымгӏва йырбитӏ, ачкӏвынчва йырбитӏ, ауи йайгвыргъьитӏ. Азал йцаквауа шабгу ауи йшвапхала зымгӏва йпӏатӏауаштӏ, тренироваться рчпуштӏ, рыцӏа чвгьата рхъауыс рбуштӏ. Ауи чвгьата йатахъыпӏ, йчпауа зымгӏва йгӏадзынгылуа амолодёжь дыршвапхапӏ. Ауи акӏвпӏта ауигьи швапхата дрымата, йгӏадзынгылуа ачкӏвынчваквагьи заниматься зымгӏва зчпауа спорт йадхӏвалу, разница гьамам, самбома, дзюдома, вольная борьбума, боксума. Йырчпалакӏлагьи абарса примерта дрымата, швапхата дрымата, йпшуа, ауи йпны дъанадзаз хӏнадзырц хӏтахъыпӏ рхӏвауа йпӏатӏауазтын, йырчпузтын зымгӏва йхӏылшуштӏ зымгӏва абзира шабгу. йгвыргъьара, рамед гвыргъьарта йырзгӏайгуа шабгу дкажьда чкӏвынчва, асабиква йгӏадзынгылквауа, азал йгӏвну, кӏара зчпауа шабгу, йара абауаса хӏдыргвыргъьуштӏ абаза уагӏахъа. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал ачвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 21 рдза йпхуштӏ, ацх апхара 14 градускӏ йнадзуштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 21 йнадзуштӏ, ацх апхара 14 градускӏ, секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ, ква гӏаквырныс йауаштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 18 градускӏ йнадзуштӏ, ацх апхара 14 градускӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.